Les quería enseñar ese ruido de cadena, que por lo general es por la película de lubricación que utilizamos muy delgada. Hay que tener bastante cuidado en el momento que elegimos un aceite, con todo respeto, que no se utiliza en Guatemala lo que dice aquí. Mire la tabla API. Esa W lo que significa es invierno o winter, y Guatemala no tiene invierno. Si usted utiliza un 0W20, por lo general le genera este ruido a su automóvil. Un ruido de cadena bastante fuerte. Ahorita vamos a aplicar un aditivo 710, le vamos a aplicar un alto millaje en marca Pensoil en 10W30, y estamos casi convencidos y seguros que se va a quitar el ruido. Si no se quita el ruido, pues obviamente debemos de cambiar el tensor como primer punto, o el kit completo. Pero no usen aceites de grados muy delgados en Guatemala principalmente, porque le generan exceso de desgaste y una serie de ruidos a el motor. Entonces aquí vamos a aplicar el 10W30 alto millaje full sintético a base de NGL de Pensoil. Tecnifico.